Syama sya kĩũteti kwĩ ũnĩ ikanengane mbee wa mbunge masyĩtwa ma ateti kenda ala syĩkwendekethya matw'ĩke ambunge mbungenĩ nene ya nthĩ sya umĩlonĩ wa sua kana IALA. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu, Seneta wa Makueni Daniel Kitonga Maanzo nĩwaweta kana mwanya ũla wĩvo mũnene yelekele syama inya nene vaa nthĩ ya Kenya, kĩla nĩ kya UDA, ODM, Jubilee na Wiper. Mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Masemba ma kũkitĩa myanya kenda ya ayumbe mbunge nene ya Africa umĩlonĩ wa sua, IALA, nĩmambĩĩisye kũvyũva. Ateti 287 ayumbe ma tene ma mbunge mbĩtu, maseneta akũũ, atandĩthya me nguma na ndongoi sya nzama nene sya syama nĩ amwe katĩ wa ala matumĩte ũkũlyo kwa mbunge ĩvikĩĩe kwĩtĩkĩlya syama syoo imoloote kũtw'ĩka ambunge ma IALA. Seneta wa Makueni, Daniel Kitonga wa Maanzo, nĩ mwene kĩvĩla wa nzama vamwe ĩla ĩtwaĩĩsye ĩseso yĩĩ mbungenĩ. Vena andũ ma independent, vena andũ ma Azimio, na vena andũ ma Kenya Kwanza. Na kwondũ wa ũu, andũ aingĩ mũno, karibu 300 nĩmausũĩtye myanya ĩno. 16 me ma independent. Myanya ĩĩ kenda ĩaanĩtw'e kwĩanana na ũkũmbaũ wa kĩla kyama nthĩnĩ wa ũtalo wa ayumbe mbungenĩ ya oyu ya 13. Kyama kĩla kĩnene, UDA, na syama nyanya ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza inengetwe myanya ĩtano, nayo ngwatanĩo ya Azimio na syama syake syĩ na myanya ĩna. Parliamentary party Kenya nĩ itano. Kwondũ wa ũu, vai ũndũ mũndũ ũte katika parliamentary party. Ve syama ila ĩsavu yeekwa, syama imwe iũkwata vathei. Na kwondũ wa ũu, syama ila siũkwata kavaa nĩ ila syĩ na ambunge aingĩ, ta kyama kya Wiper kĩ na ambunge aingĩ, kyama kya Jubilee kĩ na ambunge aingĩ, kyama kya UDA kĩ na ambunge aingĩ, na kyama kya ODM kĩ na ambunge aingĩ. Ndatĩka ya mwiso, syama ikeethwa na andũ atatũ atatũ ma kũaanĩa, na kyama kya Wiper nĩ kĩmwe kĩ na mwanya ngalĩ kũtwaa mũndũ mbunge ĩsu. Kyama kya Jubilee kĩ na mwanya ũmwe, na kyama kya ODM kĩ na myanya ĩlĩ. Syama syonthe sya Kenya Kwanza syĩ na myanya ĩtano, na kwondũ ũu andũ 27 nĩmo meũka kwĩtya kula. Ungu wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, ala meumĩlĩlya mata myanya ĩĩ nĩ vamwe na ũla ũnaĩ mũyumbe mbungenĩ ya EALA Simon Mbugua, ũla ũnaĩ mũyumbe mwoloote David Sankok, na ũla waĩ seneta wa Mombasa Hassan Omar, katĩ wa angĩ. Nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio ungu wa ODM, mwanya mbungenĩ wĩmelelw'a mata nĩ Winnie Odinga, ũla nĩ mwĩĩtu wa ndongoi ya kyama kĩĩ Raila Odinga, katĩ wa angĩ. Naw'o mwanya wa Jubilee wũkitĩwa nĩ anene ma kyama kĩĩ ala manaĩ ayumbe Jeremiah Kioni na Kanini Kega, katĩ wa angĩ. Ungu wa kyama kya Wiper, kwataa mũnge wa kelĩ Kennedy Musyoka, mwana wa ndongoi ya kyama kĩĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, o ũndũ ũmwe na mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kya Wiper Alex Chelimo Makwere, nĩmeũmelelya mwanya ũũ. Matukũ 17 nĩw'o kula syaĩlĩte ũkũnwa. Kwoou kuma matukũ 12, andũ asu mekwĩtya kĩvĩla kyu makanengwa mwanya metya mbunge kĩvĩla, na kĩkakũnĩwa katika National Assembly, na kĩisyoka kĩkũnwa katika Senate, na ikula syonthe itũmbanw'a na andũ ala kenda meũtongosya ma mbee. Nĩmo methi mbunge ya East Africa, na nĩ vena ũvoo wa gender, one third gender. Nominations sya Kenya Kwanza ikatĩte across everywhere, yani interest sya andũ nĩ varied. Wĩthĩa ve Akamba me vu mate na uhusiano vyũ at all na mũsumbĩ witũ. Walilya wĩthĩa nini, Asomali me ku, everybody is in that list. Walilya mix ya masyĩtwa ma Kenya Kwanza, me represent Kenya. Walilya ngalĩkonĩ ĩla ĩngĩ, ũkethĩa aĩ mwĩĩtu angania, sister wake, ũũ mailenie, mekũthĩĩwa va? Na we must live beyond, yani, we must always walk the talk. Kethwa nĩ kũ-empower other Kenyans, we must do that by action, not by word of mouth. Kwoou nĩasya nũseo syama ila ingĩ isome kuma kwa Kenya Kwanza, isome from UDA, ũndũ syĩndũ syaumĩla syaĩle kũaanw'a. Katĩ wa amwe ma ayumbe ma mbunge ĩĩ ya EALA ala oyu masakũiwe mbungenĩ ya Kenya nĩ vamwe na Florence Jematia, ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ya Baringo, Wanjikũ Muhia, ũla nĩ mũyumbe wa Kipipiri, Mpuru Aburi, mũyumbe wa Tigania umĩlonĩ wa sua na seneta wa Siaya, Doctor Oburu Oginga. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.